Nhóm Phật Ấn Na Sông Namaskar Chúng Phúc Phật Thế Ra Nụt Thế Ra Rụp Rộng Nâng Sông Chúng Ra Ấn Phô Đón Lục Ta Sơ Lộ Văn Lục Gây Sơ Lộ Tây Vá Sọ Vá Ká Nâng Phật Đạo Bồ Sát Tăng Ốc Nâng Sông Chúng Ra Ấn Phô Đón Ất Lục Chia Mình Trây ដែលបានដឹកនាំនៅព្រះពុទ្ធសាសនាហើយនឹងជាគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់ដែលបានជួបជុំគ្នានៅក្នុងឱកាសនេះយើងរួមគ្នាដើម្បីបើកមជ្ឈមណ្ឌលវិបស្សនាធុរៈខេត្តកំពង់ធំនេះសម្រាប់ប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការ នៅក្នុងពេលនេះខ្ញុំប្រកាសណាស់ស្មារតីភាពសូមបកស្រាយនៅបញ្ហាទាំងអស់ដែលកើតឡើងដូចជាលោកនាយកមន្ត្រីធម្មការលោកបានលើកហើយបញ្ហានេះក៏មិនមែនមានតែក្នុងខេត្តកំពង់ធំទេគឺខេត្តរតីក៏មានដែររឿងបញ្ហាប្រពុទ្ធសាសនាសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជ្រាប ហើយនឹងសូមយល់ដឹងអំពីកិច្ចការដែលយើងត្រូវធ្វើបើសិនជាយើងមិនបានសិក្សាយល់ដឹងទេមិនបានស្ដាប់អំពីរឿងពុទ្ធសាសនាទេយើងនឹងអាចនិយាយខុសឬក៏វាយតម្លៃខ្លួនឯងដែលជាអ្នកកាន់ជាពុទ្ធសាសនាផ្ទាល់តែម្ដង ដូច្នេះដើម្បីឲ្យយើងយល់បានយល់សូមបញ្ជាក់អំពីកិច្ចការសាសនាកិច្ចការសាសនាមានពីរទីមួយគឺការសិក្សាសូត្ររៀននៅច្បាប់នៅពុទ្ធោបាទនៅវិន័យនៅកងធម៌ឬក៏សិក្សាបាលីដែលប្រែមកជាភាសាខ្មែរយើង នឹងលោកឲ្យឈ្មោះហៅថាគន្ធធរៈនេះគន្ធធរៈធរៈនឹងមានន័យថារវល់ឬក៏ខ្វល់កង្វាយកង្វល់ជាប់ទំពាក់អញ្ចឹងធរៈក្នុងទីនឹងមានតែសោតឬក៏អីទេគឺចំពាក់ទៅលើការសិក្សាសូត្ររៀនអញ្ចឹងបើហើយត្រូវតែរៀនបើមិនរៀនគឺយើងមិនបានដឹងថាប្រពុទ្ធសាសនាយ៉ាងម៉េចទេ ហើយការសិក្សាសូរិយនោះគឺត្រូវតែមានការប្រមូលផ្ដុំនេះអញ្ចឹងបើយើងនិយាយអំពីការសិក្សាសូរិយមានការប្រមូលផ្ដុំពីសម័យពុទ្ធកាលហើយនឹងសម័យឥឡូវនេះក៏ខ្លឹមសារមិនផ្លែកគ្នាតែគ្រាន់តែផ្លែកគ្នាដោយស្ថានភាពដែលរូបភាពខ្លះៗពុទ្ធវសត្តទាំងឡាយសូមជ្រាបថានៅក្នុងសម័យពុទ្ធកាល សម័យនោះពីខោសំនៅក្នុងសម័យនោះសុទ្ធតែបញ្ញាដូចជាម៉ាស៊ីនថតយើងតបថ្ងៃអញ្ចឹងនេះដូចជាខ្សែអាចដែលកំពុងថតណានេះបញ្ញាលោកនោះហៅបញ្ញាពុះថ្មគឺមិនងាយរលុបទេកណ្ដាលបើមានស្នាមហើយប្រសងនៅក្នុងសម័យព្រះដែលកើតឡើងនៅក្នុងសម័យនោះគ្រាន់តែស្ដាប់ចាំនេះស្ដាប់ចាំ ដូច្នេះគឺมันបាញ់ចំបាច់បង្កើតសាលាពុទ្ធិកៈបឋមសិក្សាពុទ្ធិកៈមធ្យមសិក្សាមហាវិទ្យាល័យអត់មានប្រកាសទេប៉ុន្តែប្រសងទាំងឡាយលោករៀនដោយការស្ដាប់នៅក្នុងសំណាក់របស់ប្រពន្ធឬក៏នៅក្នុងសំណាក់របស់លោកអាចារ្យរបស់ខ្លួននេះ គឺថានៅក្រមដើមឈើក៏មានឬក៏នៅក្នុងផ្ទះគេក៏តមានដូចជាព្រះអនុណាអនុណនៅលោកសិក្សាគន្ធធុរៈអំពីព្រះទ័លមាន 82,000 ធម្មខណ្ឌនឹងសិក្សាគន្ធថាករៈទ័លមកនៅ 82,000 ធម្មខណ្ឌហើយដល់ហើយរៀនពីបថេរៈពលុក បានស្ដាប់តពីវធេរៈពុទ្ធអនន្តនោះលោកបួសក្រោយគេដែរមិនមែនបួសមុនវធេរៈទាំងអស់ទេគឺបួសខាងក្រោយដែរអញ្ចឹងស្ដាប់តតពីវធេរៈມັນបានស្ដាប់ពីព្រះពី2500 ខាន
Đời chân này rùa mọc biên phẩm bay mớt bốn bốn thăm mạc hẳn. Bay mớt bốn thăm mạc hẳn. Nâng đục sắp xa chân. Thôi, ôi chết tập xí xna, chết tập bình dùl tọc nha chân tư. Rồi hốt đó, quanh cái mẹ tân kỳ nè. Sắp xna đại biên chiêng à dụ ca chiêng buôn rồi chân nằm. Tự bàn ọt nè chăm á, ọt nè chăm. Bên ấy, phát sẵn kỳ tì ca cha. Nước nông sẵn kỳ nì tì phám bán cầm nọt. Tì chà rằng ná đòi biên bà ông kà hào thà bà bột tập thế. Chì bà thiên đập nôm để xa nì ba. Bà chung thà. Bà xong bù chuồn kháu ý cứ ọt chăm chăng thế. Tà riêng hai cứ phlịch. Riêng hai cứ phlịch. Bà nhà nó bởi dương phía tớ đưa bà nhà cụ đây. Nè, nhà cụ đấy, bàn phí bê này là rụng ọt. Chẳng bán, cả tới chi trả cà phí, nè trả cà phí, ta xê cà phí trục. Phí phố sạp đó ọt chấm, chẳng ta ta xê cà phí trục á. Nè, ta xê cà phí trục. Đó ta xê cà phí trục chấm, ọ hai, chẳng ta ta bạc ta lại. Nè, đâm bày chết. Phố tí sna chăm phóng đôi dinh dùm sắp ngay à. Dinh mưa tí dìm tóng ọc nì. Đại tí sạp lục tí. Mà kre nâng chăm mắn ít phát. Nâng chăm chốt nâng bởi nhà khu chất ấy. Dinh dùm mưa. Giờ chơi tí khu chất mưa đập điên sạm đấy. Khu chvách lượng mất chất chân. Nè lấy dương chơi đọc bởi nhà khu chất á. Chân. Yên tâm tâm mây bè nhìn ọt chết đi. Chẳng mang cho con thả tổ rạ nốt bạch hát trở tầm biến xà la. Xà la xà la nâng cư chì rùm. Xâm ra bà mộc đông liền sôn. Và xong buộc nông phút sạch ná. Khi bà ta xà la xà lây. Trở biến tóc, trở biến cầu ấy, trở biến cư bằng riêng. Hỏi bà mộc nè mó bằng riêng. Đầm bê ấy chết nè phút tổ bạch chả nạ. Phút tổ bạch chả nạ nế. Phi đá ấm. Cứ chi thiết xa bà lấy sốt. Nhi. Đại bà Phật Khô Sa Cha Sát Na Ban Chia Bà Buôn Đôi Chân Năm. Đại bà cầm lại chạy ông phí xây lạc thiết xa nền lạc cả thịt. Hãy mình nên chi thiết xa ngài dừng tê sắp ngài nì. Thiết xa bà lấy mình nên thiết xa ngài tế thiết xa bà rẻ. À lấy khám ai dừng thương mây trẻ. Thưa mấy trẻ tư, đâm về đâm đập phá nà để phá ta về rạng ni sạc hạ bạc chàng tâm mà tự nhiên mỹ. Nì, nè phá nà để phá ta về rạng ni sạc hạ bạc chàng tâm mà tự nhiên mỹ. Chia thiết xa bà lấy an chia tâm liền khmai. Khmai dựng an chẳng áp vấn bà lấy tế phân tâm liền khmai. Bữa an thì chẳng ọt đắm. Bữa sân thì dương mạnh đai bán bác sạc thư bề mươn. Mình đại biên lụi chàng à bà bà kè bó thà chân tình chân tư dân ọt băng tổng ọt nè. Đôi chân này, chân tôi tới bè. Bè bà lấy mối chiếc mẹ. Nâng bàn dân vô đâm ẩm phí ạch tình này phút sạch nạ. Nơi, nơi nó khả mẹ dân biên bị bạch mối. Phí xung cung một mỏ. Bị bạch nó có bị chết tới chỗ khô hai mỏ tôi sắp ngay. Dương bạc cảm ọt bệ, nè, bạc cảm ọt bệ. Chẳng bàn phì chân đoàn sân cung môn. Ất mát của các con này. Khi chẳng tên là gì khá bỏ rộng bổ ràng. Phụ sở may, phụ bổ ràng, phụ sở may, phụ bổ ràng. Nè, rương đi. Cha đại dương bằng thái ớt tới chân con tới chân phụ. Thái dương chân con bệnh đỉnh nè. Chúng tôi xin thì dương ổn nông thì bệ nâng xuống thì dương đăng ấy thế. Tâm nông bà hai chị dọc cơm đồ vay ta thì dịu cụ. Văn thế này. Dương mưa dọc cơm đồ vay ta thì dịu cụ. Vay ta cụ bà đâm thế. Ở đâm thế mà đâm thật cơm nâng vừa xây cụ cơm hay vay cụm nâng chưa thì nhai ta. Ở đâm thế. Chân dương riêng bà lấy nè. Dương chất là xô tổng ổn nha ta. Hãy dưỡng ọt đâm ọm phí rừng bệnh. Mà là hai tầm lọc. Thì hai tầm lọc quá. Vừa xa lọc dạng mấy kỳ vôn món. Vì hầu hai chọc mối tờ chiếc bà bệnh nì. Phụ khám ai dưỡng. Mình bên bà Phụ Tạch Sát Na. Nâng tăng phí cầm nào khám ai mọi ná.
ọt tế Phút sát na mềm bên bì gặp nào khám ai mọt tế Bà phút sát na nơi bê để khám ai kết hỏi kết biến hỏi biến tầm luộc khám ai hỏi biến kia đất khám ai hỏi biến bà bây ni khám ai hỏi biến bà bà thô khám ai hỏi à rây yết thô khám ai hỏi bàn miên bà yên sát na chô mọt hỏi biến bà phút sát na chô mọt nè Phụ sát na chô vốn bà phút sát na Phật sát na cho cái phim sát na cho tăng ông bí sát vật tì mùi này cử sát ra kháng ra mà bà mẹ Phật sát na chẳng bà phê ni tăng ông nâng mà nâng sọc mai tăng ông là ai bà sân dì dương át bàn yên thọ bà Phật hỏi bà đăng át tên này tế dương mần ai chế rư hả rư kháng răng na hai bà Phật sát na mà tăng ọt đọt chẳng ai chẳng đọm nâng sát màn tử tên này phía tăng ông phía đô chì lúc tí lúc lúc mình lúc tha đọt biến thuốc ấy ở trong cái thai dì xu nó nhìn vô nó quát phối á hả đấy nhưng trúc thai dì quát sả lạnh mùi quát sả lạnh thai dì xu châu màu chẳng có nằm biến cầm đất sả lạnh á thai dì xu châu màu vâng bởi dương ọt thai dì xu thế bởi quát đâm thao của quốc sát ná ấy quát một chiếc gòm trổ Vì chẳng bạn dừng riêng bật lấy từ bệ à là ní Phật tích cả bật thông mà sắp xa phẩm biên Phật tích cả mà xô mà sắp xa phẩm biên Phật tích cả ở đâu mà sắp xa phẩm biên biên tỏ Nước nóng sắp máy à là ní cao sắp cao cực bật Cao tỏ hại Vì chẳng dừng của tài Nhiệt nhôm chìa vật xe bỏ ông cháu ạ thị cao vọt là tiền á Lực rù sốt phê như sá đâm Hãy nâng lội cha Nâng cả đạo khám ca nâng cứ bước tâm trong bản án dô tha Bốc khôl bật nằm nhạc cứ sầm khăn ná Nước nông bọt Sầm khăn mềm tên mọ Sầm khăn ná Đời rìa ra tha bí ba chăng Khai mình sầm khăn khăn chừng không mê Không phung sầm khăn chừng kê Bốn nhạc ăn bọt nạ bù lạc thang Giang nam mình mê khôn khai là nụ khôn khai là nách bật xong Rìa tham nà nè trom trong áo khăn đơ khăn lưu sầm khăn bên hai Bị lưu mà Phần tay là sầm khăn liệt lăng chiếm nông tiết cứ Chà a thị ca vọt Nì Chà thị ca vọt cứ sầm khăn mà Bởi chà thị ca vọt nâng khom prăng riêng trăm ai Lục xong nâng riêng vật lây Riêng thom mẹ vì nấy lục xong vọt nâng chấp bác chì chè Chứ bà chị cháy, ôi bà xuân chìa bà ông ọt bà khá tê, bà bật mà nói biến tê cứ lưu ọt chè ọt chè, nhìn chẳng ọt chè Vì phụ nữ ăn bọt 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 tạm mô hẳn Hai bà xuân chìa bốt tạ xa thì nặng như tọt nì Lúc xong, cứ thả lúc hôm bằng riêng, tốt chứ lúc có riêng là hôn Lúc bước ba mà chỉ bất bước hơi chốc Ôi bà xuân chìa tâu gồm rùi cho lúc sắc đá ca Lúc thả ư tâu mùi ạc mà yên xa la rồng ấy xa ba Yên bị phô mà sao ba Rồi bỏ yên bạc bục ấy chọp cho sắc Sắc nó có chậm lạnh này Tham bách băng chưa chậm lạnh Phước bỏ xong chưa bỏ rớt Đôi cho ọt luộc này Phân tay bởi nơi bố gái bỏ rớt gì xe Khó ổng phí bỏ rớt khó ổng đá Phước ổng biến cả ngày ấy Khá ổng phí sơ sơ mặt hít bỏ nhạc Tại bà xong chưa khôn bỏ rớt trong ọt Được nông sắc mãi dừng Bạn buộc Hãy bạn riêng tỏ Cô vọt cô vọt ràm Tu tiền sắp tu tiền khai tu tiền vật tình Nè đó riêng tới đó Riêng tới đằng ấy Đằng bọn đằng bạp đằng côn đằng tu Đằng là o đằng ọc rắc Đằng chùm ra nó mới nhớ Đằng khai nằm ơi Chùm ra đằng khai nằm ơi vĩnh liệt Đôi chìa riêng bà ràm rập sâu Nhàng cô lột sâu Nóng sắp ra sức đây chùm ra nằm vĩnh liệt tỏ Hãy đó bà ông lưu ọt bát buối Bùa tâm là hôn mùa dây lục sập Chạm và khả bọn Bố bố mê đi xài Mình chờ bố bán cục nền tế Đó sắp tới lúc khai tới chi ấy Khai tới chi bởi miền bà phôn nước bắt đầy lò Đó thơ bà thiên thung lò Mê không lò Chờ vai sốc lò Chờ vai khai lò Đầm nàng riêng lò Nè, sao mai chấp tập phía lò Nước khai tới chẳng à Lại tên chẳng, bụi miên sơ lật khổ Bụi sát na dương ní cứ chất ngôn à Nơi trong trong nơi trong sơ lật khổ ra bậc cùng Tất năng là đây thật tập buông Thật tập buông Ở chỗ cái buông màn chọc chọc của chế bờ này Bởi buông là hốt lúc lại tới chế
nẹ đập nòm sạch xa tới bà sân chìa sắp lục lại tới kia nẹ đập nòm rọt tới nì lò nọ nì nòm hỏi áp bì vọt đò bà tì chìa sắp tà miên bà giói tỏ nè miên bà giói tỏ chân bàn sạch xâm khăn nó bỏng bà sân chìa dương trong ôi bà tì khmai dương miên kì hai tha xích bê chùm rơn cục bài giam cục bì say đôi chìa ở rương bánh hà áp bì vọt bà tì chìa ác rai tới xa thàn bay bàn tử huynh thì mỗi cứ sâm bắt hòm chết miền thì phí cứ ốc và kho sâm ra phơ phía đàm bay chết nay sâm bắt hòm chết năng miền hơi thì bay cứ chấm nét đăng bắt vừa rộng bà chấm nét đăng miền ai phơ ốc và kho giờ tới chết nay hòm chết chẳng xâm khánh cứ chết đấng cứ bóng trái đi ca bóng cứu sâu đôi chàng đã cầm cả vật rơi chùm rung và xong ôi riêng đó cầm ôi tùm ni ôi ta bố ôi riêng bố tùm ni ôi sâu bán bón tê ôi tùm ni nó còn mê đặc bố là hô đất khi nó sắp ra ôi riêng nó sắp tiền ôi mùi riêng nó sắp nà khoan bài tiền mùi kì môn sắp thì chè ôi mùi chết ọt chè sao thì sắp trời kì hào tật tật hỏi tên tất tâm suốt tới kiện tất cô lô ấy ọt chè xây bởi cháu ọt bút mà chẳng ca ấy kì chờ nằm nào to to này chẳng nè bóng môn sắp ở chè giờ chẳng lên đăng giờ tôi bầm ra bà tế chết bầm ra bà tế chết bà buộc gửi bà nó hô tế ở bàn chẳng lên đăng giờ tôi bầm ra bà tế chết nâng khai tế kia để đất nằm rạc nì chia cả ta mùi ơi riêng nâng hai để hai trăm ngọt quan khắc đó ra chia ca tập xa tôi đến miền sản lá nó chia tự đáy tầm rằng phút đồ bạch chẳng đăng thá này nếp bà phút nếp dì xu nếp này mô hà mặt nếp yến nơi chân đăng chân đó nếp phụ mạnh nếp phụ mạnh cả nà riêng mà đăng bà mình riêng cứ dân đăng ấy bì phú chàng smart chùm riêng thả bắp thọ mai nâng ở rìa thọ mai để môn nâng bà phút sát na nâng phương sát na cho mát đặt mai dân đặt ấy cứ phê sát mai đúng mà nô dương ọt biên chùm nưa ấy tê phát ta ấy nâu ấy cứ chùm nưa từ lỡ ất tì phút khẳng cài bô chia thay đầy cổ rốc đàm thơ, cổ rốc đàm phô bà thô rộng đi, bà cung kia tới chúng ta kỳ thư hỏi viên đông chư đông đây mà đông mỏ anh ấy kinh tục chia bà thô đi đôi nhiên nhôm ấy tư thư ra thư chẳng ca ấy hơi có riêng trăm ấy bài tất cái trên cái trăm ấy đã bà cung kia bà thô rộng đi bà kia chắc á thế chưa chẳng đặt hồi nấm mình mết cho sát na thế nâng chia tầm lọt muối đấy kịp lọc kịch thì đảm mà kịp thử chẳng kì cóp mà nốt nơi bát bà lo nè phân bà lo nè khóm khá đá ấy ghi vô chẳng đá đọc priêm sát nà mà có lập thịt priêm khá lạc mà tiền đọc rung mạnh sát nà đọc phút sát nà mà vinh chế lúc lọc nè chẳng ảnh lấy xong chồng mình chạc lạc nơi cây cạc lạc lạc đâm bầy ai dịch dung dung ông phía rừng này nè đôi chìa phanh hà con thạc đó rạ nè bởi xong dịch dương chết đâm tràn tư con thạc đó rạ nó cứ xâm đầy khay mó cứ biệt bầy vì nấy bà sâu đang áp bị thọ vì nấy bà sâu đang áp bị thọ hai rừng cây rồi bà sâu miền là bày tế cứ tiên sâu thiền nỉa vì nấy nhiệt bấy sâu là mà thịt bảy nhà áp bị thọ miền buôn chặt chết được sắp rụng được biển nì con thả ta đã yên được bàn chẳng mà bàn chết đâm quân đồng bạch nhà này sọc xa là vừa tớ bàn dương đập bà đi bàn trong vừa trời hỡi đại bà đi bắt khó sắp ngay đôi dương thì bà chết ông phê rương bà nhà hà vì bà sân áp rồi bà sân nam phở rẽ nơi dọc mai dưỡng miền buồn miền bày bày không học thì ngồi kì hai thái bà phụ trà sát ná chọc thì phê ọ cầm lại khai thư sá mát thị đi khía con tái rụp hiếp nơi sạc cam hiếp xây khía nơi khlang phê sá mát thị chân tứ chỉ mơn rất ngọc cao đưa nói cao nập vị tía có lẽ bóng nơi dịch đầy bạc cảnh nếp lời đi phơi chọc lấy chọc bạn ấy thoáng thoáng nhật thoáng ngọc ngắn mùi tiết coi tớ
tới chia nhạc tu tiền nhạc tu tiền nhạc lăng bậc cài khang mà hết đất nâng có bài mùi tệ nâng có nâng được là đồng bây bây chạy thế mình mê chạy cả về nhẹ đây ở đây gọi tết điên đó ở lúc trong thân nào có ở đây nâng có nâng bạp lấy khi xâm thị tới vô sức mai dương biển kẻ thầy vì đào mong biển tiền cầm thàn nằm cấm liền tới tới chuyện miền tuộc rồi tập tròn sai phẳng bậc cài tới mà bay liền bay ngồi đài này bay ngồi đài bờ ba từ từ bậc cài giống bờ từ chui bậc tiền chết còn lò này mình chỉ khai thì còn tai bây giờ mình chọn bẹt đi hỏi mùi tiên cứ cười tới tới chia bọc bọc cười xem mặt thấy trần đời dây dây mình tao biết ta ta đấy phan lắm cứ trần dây dây nhưng cười nhói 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 tròn bụng mình chắc ôn mình chắc bon và riêm và lẹ lục ni lục nục tao chẳng à ấy tao chẳng trần tao là bàn nục đập bàn nục mà bầu à mấy bàn chỉ đập bàn nục là bầu rùa cả lại nóng đòi hai phí thì mới bị ngay phí và thọ, ngay phí và lầy, ngay phí và trà ở dưới ngọt chơi đó tôi thằng ngon đây ngay cái thiết mình nhận đặt trơn ở kia xoay nâng chậm đưa bị đau mò phóng xoay xong đau mò chơi lệch cao dù dù tới tới kia nè ạ thì tê tới ở thọ tới tới giờ ông đi ông luôn chân tới và cắt đây cái đây chanh mò phép kia chê cho tới có nó ban và nằm khơi tới chạy đấy nữa nơi ban và nằm ở đó mà khoa chất khoa khoa mà ca rồi vậy nè thực hiện đi tham gia có khoa chất con bạc đó lấy dây đi chê dây nung cho ta đi chê ta nó cho căn sát na bùng chê tự nè chân hơi ban thì dương trầm nè dây thà đâm bay đâm râm đâm râm bà phút là sát na này khán con thật vì phát sát na tù đạo nè cứ trời bằng cá chia mạch chạm mần đùl nè nè cá sát la bà lấy đâm bay đâm râm con thật đó ra nâng mùi con mùi à chân ban thì à là nâng sát tháp ban phút sát na dương này khán cô rục ra này bắt nên viên tài lãnh đồng rộng ai từ phút môn đô phát sản phẩm đẹp này vì đào mối chân năm cao của muối chia mặt chạm môn đô thế nên mặt phía sau tâu thế mình toàn từ lùng từ địa thế tài lời cả lại nó cứ tâm lạc của sang gửi hai nó có xuống bàn việc chóng ở tới chia phút thầm môn đô sẽ mẹ bật tế hai nơi ta mà nạc hai điệp chăm chia mặt chạm môn đô sẽ mẹ hết nơi dốc tầm rạp dốc vót điệp chia môn đô sẽ mẹ vót nếu bằng ca nó bằng ca cái lại hiện cái lại bằng ca tới cái sala hiện đâm mấy đâm mấy đâm rong cana tới chia mạch chạm mần đồ tâm ngôn thông tay mần đôi chỉ vật thầm đá tê cái lại nó tới chia cái lại cái hai tập thuốc bằng thuốc này kháng áp rung nè kháng áp rung áp rung tam bị sai này ca bằng riêng áp rung tam bị sai này ca khô sna đập nòm ốc rung sai là tam là thơ thò chân nực nồng mà chậm đôi lắm cứ thơ miền và nà lấy miền cả lấy đã sập thơ các buồn chấm mọc đầm khó lợi trơn sầm rạp sốc ở đây có tam vót bò đặt trong vinh châu án châu mới châu sắp châu bị trả ná của rốt bọn đi bạc nè đang chấm thân tây giai cả nạc cảm cả mấy bạc cả nhiệt chấm sà la nó ở bàn trơn nhiệt chấm tông ở bàn trơn rút hết mà chậm rút hết không à về riêng ưu tì hoa thà đọc bao tới kia mà chậm rút hết hỏi trời ca ọp rút mà hào tam sọc hào tam vọt hào tam vọt hào tam sọc do mà ọp rút cả là khai bay khai của nước chia cả lại cho tôi bằng túc nóng ca ọp rút chẳng toàn miền sản phẩm nạn trả bầm ra càng như khai nè chẳng sống nhiệt dung cơ đặc cảm mạng đặc để bàn tay tăng mấy không phần tiện trộm khi ai tức là bình khó sang bởi bà tốt sắc của bà ở bà tốt sắc của trơn tư sẽ là sắc là sợi thông thư những việc mình toàn dây thả tốt mò tốt vương thế mọi thật bàn là chết khi mà cà phía cái đấy là sắc nào đó đang mà xây cái đấy chết là đã xây đặc bấy
ប្រមាណប្រមូលមកជន់ឲ្យមានសកម្មភាពដល់បើកចឹងឲ្យមានសកម្មភាពការភ្ញុំបណ្ដាអាត្មាភាពទៅជាមួយលោកពូមួយយ៉ាងនៃខារិកាបទសម្ដេចតើបើពូស័តនៅពេលបើកគឺប្រមូលគ្រូមួយខែមករៀនធម្មតាខែមានគុណខែប្រមូលគ្រូមួយខែមករៀនមានបីថ្ងៃបើកឲ្យមានសកម្មភាពមិនមែនបើកឲ្យចោលទេមិនលើកផ្លាចោលទេបើកឲ្យមានសកម្មភាព គឺប្រមូលគ្រូបានចិត្ត30គ្រូយើងរៀនហើយគ្រូចិត្ត30នោះបានបំបែកចេញទៅបង្រៀនទៅតាមស្រុកនៅខេត្តពោធិ៍សាត់មួយគេធ្វើអញ្ចឹងដូចជាខេត្តកំពង់ធំអញ្ចឹងដល់បន្តពីការបើកទៅធ្វើអីវិស័យអប់រំអញ្ចឹងត្រូវតែប្រមូលគ្រូតាមបណ្ដាស្រុកតាមបណ្ដាវត្តព្រោះអត់មានមជ្ឈមណ្ឌលស្រុកអត់មានមណ្ឌលវត្តអញ្ចឹងត្រូវប្រមូលគ្រូទាំងអស់នៅក្នុងខេត្តមករៀននៅកន្លែងនេះឯង ຈັ່ງຍັງໂດມຈື່ງວັດນັ້ນບາດບົນເຊີນນະຕ້ອງລົງບົງໃນຈັງຫັນບັນດາບາດໃຫ້ການສຶກສາສໍຣຽນນີ້ຈໍາພິມະນາອາດມາພິດຕ້ອງປົນຍົນຄັກການສຶກສາສໍຣຽນປະຊັງດົນຈີຕາຈີມາກາຍນີ້ຄືມີນນານຈໍາກ້າງປີຍັງຈໍາຄົນຈິດເດສົມໄປປົນດົນເພິ່ນຈັ່ງນາປະຊັງບົນມາຖ້າມີນບາດ មករៀនមានបាតឡាខែមួយខែទៅមានបាតដល់មកបិណ្ឌបាតទៅបិណ្ឌបាតមកឆាន់មួយអញ្ចឹងទៅរៀនទៀតទៅអត់ឲ្យមានប្រសាសន៍ទៅយុឯណាគេលំបាកលំបិនវេទនាស្វែងបែស្វែងទឹកនេះបិណ្ឌខ្ញុំអត់ទេអត់អញ្ចឹងទេបិណ្ឌខ្ញុំនោះលំបាកណាស់តាមមើលទៅបើលំបាកតែចឹងគាត់ពុទ្ធសាសនាយើងមើលធ្វើតែចឹងមួយឆ្នាំនេះមើលទៅប្រសាសន៍អត់មួយហើយលោកសំនោះក៏ដល់អត់មួយដែរណាវាសិតតែយើងយ៉ាប់ទាំងអស់ ណាយ៉ាប់នេះដល់វិបស្សនាអន់ចឹងទេបបោះហើយហ៊ានគោរពប្រណិបត្តិពេលបិណ្ឌទៅបិណ្ឌបាយហើយសម្រាកសម្រាកហើយចូលរៀនចូលរៀនហើយល្ងាចទៅសម្រាកធម្មតាហៀននេះសាលាយធម្មតាហើយយាយៗអ្នកមកបរិបត្តិធម៌នឹងមានសិល 5 មានសិល 8 មានសិល 10 ទាំងអស់អត់មានថាអីតើអានេះសអត់ទៀត គឺនណាគេសល់5សល់ទៅណាសល់8សល់ទៅណាសល់10សល់ហើយមកនឹងមានឆ្នាំមានបាយមានទឹកមានចំណីមកជាមួយអញ្ចឹងដល់មកហៀនហៀនដល់មកដល់បាយដល់បាយទៅហើយដល់ពេលទៅផ្ទះទៅផ្ទះទៅអញ្ចឹងដូចជាអត់មានគាត់យើងបើកើតមកចាំដល់មិនមែនមកចាំដល់នឹងចាំបាយចាំទឹកចាំខោចាំអាវអ្នកមកដល់សល់ស្រាប់ស្រាប់អត់បានយូរទេទៅមួយទេឡាប់ហើយ ទៀតទទួលបែបនេះទៅដល់ថ្ងៃហ្នឹងដាច់ខ្យល់អ្នកមូលឋានបាត់ទៅរួចទេគ្រាន់តែបង្កើតនេះមកចាំដល់បង្កើតក្របកន្លែងប្រមូលផ្ដុំនៃការសិក្សាសូរៀនទេយើងពីបាយនៅវត្តយើងមិនយកបាយមកស៊ីនេះមកឲ្យលោកសំចង់ដែរទៅធ្លាប់បិណ្ឌបាត់ឆាន់នៅវត្តខ្លួនឯងយ៉ាងម៉េចមកបិណ្ឌបាត់ឯណោះមកដោយតែគ្នាណាគាត់ប្រមូលផ្ដុំរៀនមានគ្រូមានអាចារ្យមានកន្លែងដើម្បីតម្រង់សតិស្មារតីបានត្រឹមត្រូវដូចជាមានបញ្ហាសវ
chui tâm áp thí ta dây bên nên bục bè nè sưu tập bạp và hòn nâng sạp bọc của máu hay thòm ca của lưu lấy má an và lấy muối á an và lấy muối để bục bè lúc hồi dương thư tâm áp thí rành cả tàu vía rô cơ mùi là cả tàu vía xoay nhà kia là cả tàu vía nì xê thật tê và lăng căng à phù chịt thoa chung cài giang bà nè thê giác bà rệ mục thăng sát tâm à phát tạp bệt phà sao sát tàu vè át sát tê sát tàu phá sát tê tì khen vi át sát tàu tì khen át sát tàu mây tếp chì nì tê tì khen vi phá sát tàu tì khen phá sát tàu tếp chì nì tê nhé bà lấy nì nâng lấy thư tâm à thị á trê thả mạnh rành cả tàu viết, rồi còn một cái tàu viết, xa nhà kia cả tàu viết. Tốc chia bậc cố đài là trái, nơi đừng bày cái đấy, nơi đừng cố lưu cái đấy, nơi đừng tiệt ngặt cái đấy. Cốt vì hiểu là vô ra rám ngặt cái đấy. Nhi xoay ta tới ba lăng căng à phôi chật phà. Lúc tha ở dưới ông quý bền nền. Nè, ông quý nâng ông quý bền nền bóng, nhi xoay ta tới ba lăng căng à phôi chật phà. Ông quý bền nền thì chung cài giang bàn thị dạng. Hói đo phiên quý bền nền hói đầm khoa là cài ở trọng. Nên chờ ân khlón đài trọng. Nên chờ ân khlón ở trọng. Quý trọng.
bởi mục hăng sát tăng ở bát ở bếp sáng biến mục áo tròn tách đâm bay nước rô cảm hạ nếch chẳng phải chạy tầng này chẳng phân ở dưới đây rừng kia ní ta mơ tơ rừng kia hình quý mục bệ mơ quý hình quý chư hình quý nâng bây quý nâng tốt ấy tầng này ấy mân kia cái thằng kia hình quý mục bệ anh ấy tầng loa mai dưỡng chỉ nhạc của rục bệ ที่ឲ្យบังคุยเป็ดแน่นตุลเปรียงยืนยงพุทธบริษัททั้งหลายตะนั้นจําบัญชาเปรียญลูกปริณเปียนบัดตะให้อังคุยบัดชื่อฝ่ายยิงมื้อนึกอินเดียได้ที่ปิดาสมัยเปรียญคือเป็นแน่นยืนตํารอบัดชื่อตะฝ่ายยิงเคลื่อนแก่นั้นฝ่ายยิงน่ะตํารอบหมอเนี่ยตัวกรุณธรรมปนแต่ประพุทธเจ้าม่จ๊ะ dương tới đại chất như vậy còn đại chất được tăng trong góc mai như này dương tới đại chất hà ông quy bền nên phư cầm than tam bẹt kiểu vậy nè dương lộc mưa bọn cùng mà mấy dương lộc mưa khư nhẫn dương quy tam bọn của bọn lúc bằng riêng dương ở dương quy bền nên làm con cài trắng chẳng đạt và phật rú bị mốc ອັນສັນຕາລະສັງອາສາມະເຕປະຈິນິເຕລະສັງເວປະສັນຕາລະສັງປະສາມະເຕປະຈິນິເຕກາດໍດັງຫາມເຈງໄຄສະມາອ້າຍກໍດັງຈະວ່າທາສະໝາຍດໍດັງຫາມເຈງໄຄໃນເປນາດໍດັງຫາມໂຈໄຄກໍດັງຈະວ່າທາສະໝາຍດໍດັງຫາມໂຈໄຄນີ້ມັນຫາມເຈງໄຄດັງໂຈໄຄດັງໄປເປັນແນ່ນັ້ນອັນຈັ່ງຍັງໄປເປັນແນ່ນັ້ນຍັງຄໍາປະນັກຈໍດັງຫາມເຈງໂຈຕາມປຽນມີເປັນແນ່ນຕົວປຽຫິນາອັດພອງ จัดยิงอาเมียนเป็นแน่นปวดเปรียหินาอัดเตยิงเคยแน่นำไปหลักปัญหาเจงโจลตามเปรียยอเปรียงเชี่ยวปรูเปรียนังไอเชี่ยวปดทันิมิตในคำบกเชี่ยวกระสันนำไปเรียนตามปองอัดเมียนบาปไอเตยยินโยมอัดเมียนบาปไอเตยกับอ้อยกระดารอมไอจังนะเลยยิงเลยกระดารอมจังเป่งกระดารอมท่าเปรียยามเคยเป็นแน่นำกอลไกตรองดันหางเจงโจล คือฝืนตามบพุทธผู้บพุทธปราบอ่อยเถิดจังเคยปิมกเปรียดำใบเรียนตามเปรียให้ผู้พระองค์ลงเจ็บประปาติมาเจรูปนิมิตเจียพุทธนิมิตเจียรูปจำลักดำนางเจียดำหมอยืนสอนมาทาเชียบพุทธ สันมัดเจียวปุตยึงยึงเรียนตามบ่อนั่นอัดเรียนเขาไอ้เต๋อโอ้ยตั้งคุยทอดคอกแลนุ่มเถอะเองเจ้จัดมาเปรียบปรับพระองค์ลงเคยอ่านในซ้ำเจ้นักต้องกับปีประสบแต่ไม่ลงหาบ่ายยึงโชว์ทูทอร์บนตกใจอัดจัดจัดยึงอัดจัดสลองเต๋บ่ายยึงคุยจำห้องเธอทอมคุยมันยุ่งจับเชิงสปึกหาบ่ายยึงเพลิงแก เพียงมะขางยังคุยยุบเพียงมะขางยุบปะคิวมะขางดาดงนงนนึกเพียงเช่นไอ้ใบยืนได้ตื้อท้อลูกสมกเฮตั้งหัวจ่อจังบานเป็นแนนเต้เนี่ยแต่ลูกก็ยืนเป็นแนนนึกมาในทางอันนี้ซ้ำเนี่ยได้คุยสมาธิเป็นแนนคือเอาสว่างลงหัวได้สว่างลงหัวได้สลักบุกสลักหมดสว่างไว้ เฮ้ยคุยนั่งตาเมื่อตาเองเป็นตัวต่อเองเนี่ยสบายใจใจตึงคุยไปเมื่อตามาบางอยู่แล้วมันกับไงก็ต่อเลยคู่คู่ลุ้ยจุกันอยู่สอบยมบ่อจ่าเสียนอ้าอยู่ไม่ยมหมอทอบานเฉินนะใบเมาเคยไม่คือยมตาแต่เรียนทางสู้อ้อตาดองนั่งมาอยู่สอบยมสอบบ่อจ่า เฮ้ยสอบนั่งเสียแต่มันสวยมันจะเกิดจางมันจะเกิดท้อชลองไตรบดอยสอบแบนทอได้แบนทอได้สอบมั้งแบนทอได้ฉันก็ยังต้องฟังหน่อยดีดำกอลกายช่องไปบานยื้อกับมือจับกิ่งขณะยืนคุยยืนยืนแสลจะแก่ดาแสลจะแก่ต้องไปจับกิ่งคุยมันอยู่ดีฉันก็คุยตรองนั่งแบบปวดเจ็บจ้าลูกรอบแดนเคยมันลูกปากกา ในเทศสมาธิฐานในไซตเตปาลังกังอภิจิตฟ้าจงกายยังพระนเสียบริมกขังสัตตมปัตฟ้าอปัตตเปตฟ้าเริ่มคุยเป็นแนะนำกอลไกตรังเป็นมกอ่อนโจทย์รับกรรมฐานหายดอดหางใจดอดหางโจทย์จานักกรรมฐานนามวย
nè nè sầm nua muối đại bạch chẹt hai mươi tiền nị ông pi saka ra nâng còn miên sầm nua đây tham ai dư pi đà mo sầm bay đà tham ni còn bay sầm gì nà cao ông pi kí đập luôn ai nị còn lo bay bay sầm đây miên bay pi đà mo ắt đắng kí thay chấn ngồi chấn tạm kí tử kí hai khe bật họ biến bay nặng biến tiền nặng từ lại khắc còn biến cái hai bài xây bạn cha mà cô biến đi biến ca ấy lại khắc bài xây to tiền nặng lại khắc còn bớt nặng ơi mà phải ho nắng cắt hiệp mà đòn thề bạch thọ sẽ nhập pru muối thề bạch thọ sẽ nhập bạch cha muốn mà sắp tới khi kịp thời ហើយសួរថានេះជាអំពើរបស់ព្រះឬក៏ជារបស់អាណាព្រះទួយ៉ាងណាសូមគៀបថានៅក្នុងកពីតិកាយិនយងយិនយងសម្លឹងគិតអំពីព្រះជាម្ចាស់ដែលព្រះអង្គធ្វើដំណើរយាងចេញអំពីកបិលពោះហើយទៅស្វែងរកធម៌នៅក្នុងព្រៃ ដែលអូលូវេសនានិគមនៅកន្លែងប្រះដងងសួរថាព្រះអង្គទៅគ្នាប្រមាណអ្នកទៅម្នាក់ឯងតើទៅម្នាក់ឯងទៅមួយឆ្នាំក្រោយមកដូចឆ្នាំមកព្រះអង្គដូចម្នាក់ឯងនោះស្វែងរកធម៌គាត់តកៈតបអាឡារៈតបយីគូបោះលោកចេញពីដងងលោកអត់ធម៌ម្នាក់ឯងលោកអត់មានទៅកាច់បៃសីស្លាធម៌សម័យនោះតតភុអត់ទៅមានអត់ផង อันมีอัจเจนี่ในក្នុងสมัยព្រះនោះអត់មានទេដោយសារវាប្រចាំដែលនៅតាមព្រៃតាមកពោតឲ្យលំគុយសមាធិព្រះអង្គលោកប្រកាសធម៌នេះមនុស្សពពាំងកមៀធម្មាមនុស្សសេថាមនុស្សមយាធម៌ទាំងអស់ធម៌ដោយចិត្តសម្រេចពីចិត្តប្រសើរពីចិត្តកើតធម៌កម្បងពីចិត្តមិនកើតធម៌កម្បងពីចិត្ត แล้วยินยมไปสอนมื้อเนี่ยได้ถือทอไปมื้อมันมาสลบอีกนี่เด้มีใบใส่สาทพออ่ะนึกไปนาได้ยิงกุยจังใสจิตยิงอดมูลล่ะอาจารย์เอาบะไล่บริกรรมพุทโธหรือก็อรหังไอ้บริกรรมจิตยิงวินนึกเก่านึกใจอ่ะนึกเพียสัมบายสวดทากาทอเด้อดจิตเอาดอกไปสวดทามาไปมากาทอทามองไปอดมูลจิตอดมูล ตะบงใบก็ยินทาตะนังนี่คลายคอมตัวยินบ่ถอยเฮาถางมอยยิบจอมเครื่องประดับเถิงอย่างยิบรองเด้ยิบตีดอยิบให้ในตําเก่าเสียเฮาถาจัดเวมันมูลดอฮอยู่ยู่ตะมันมูลยู่ยู่เถิงถางมองเปิ้นมีนิสัยมีมนต์หมองตะเลาะบ่ตะเลาะชกอยพร้อมนายพร้อมทาได้ตาดอกก็ออกตัวมันต้องยิบไอ้เถิงโดยจะเรื่องชื่อจัง ชื่อนั้นเปียลุงยีไปกรรมพออาจจะชื่อเด้อาจจะชื่อได้เตอออกซับออกปรบออยดอกตะเวเลงชีวะเตอเลงเอ้ยไปทาถึงไปกรรมเวียตะเลมะคังจ้องกรรมเวียพอแม้พอพร้อมกรรมเวียที่จะบ่ทาตั้งเวดามักเป็นออกเลยซับกรรมเวียนั้นยังนามไปอยู่เรื่องใบใส่สลาทพอนั้นจังตมรอบเด้กาทอจัดตา จัดยืมกุยมูลมูลหรือจัดเก็บจัดตกจัดดำรังจัดดำลังจัดโกงจัดอะไรนะจังใบใส่สลาทอเชียสำลอกอาจารย์พรหมัญศาสนาในล้อมพระพุทธศาสนาพวกมายืมพรหมัญโจมมุ่นเฮ้ยบรรพุทธศาสนาโจมมาเปล่าเฮ้ยได้โจมมาตั้งเลยจะมวยเขียนตรงใบใส่สลาทอดำนาสัตย์แต่พรหมัญศาสนาต่อ ហើយខ្មែរយើងកាន់សាសនាពីចូលពីយើងមើលសម័យអង្គរនៅអង្គរវត្តនៅក្នុងសម័យណាយកសម័យណាដែលព្រហ្មញ្ញសាសនារុងរឿងស្ដេចឬតម្កើងព្រហ្មញ្ញសម្រាប់ពុទ្ធមានដល់គាត់ពុទ្ធរូបឯតាមជាងឯស្លាចារឯប្រគប់ក៏ដែរតែក្នុងសម័យណាដែលស្ដេចនឹងលើកពុទ្ធសាសនាទៅក៏សម្លាក់ព្រហ្មញ្ញសាសនាដែរហើយដល់ចឹងនៅជាមួយគ្នាពីរឥឡូវនឹងយើងលែងកាន់ឯព្រហ្មញ្ញប៉ុន្តែនៅជាប់ប្រពៃណី ប្រពៃណីជាប់មកនៅជាប់អញ្ចឹងអ្នកធ្វើសមាធិនៅជាប់អីណោះជាប់ដំណាងឯងជាប់ទៅជាប្រពៃណីមួយមក
Ơ chua tha cao thọ bên năng ấy ọt thóng cao thì chất mũi bằng cao chất ăn mũi ọt thẳng bây chấm đại mắt chân là vô lý hết rồi tới tăng priết nó bỏ nó bà bột ọt anh chân ọt này tới nè rừng nâng chất mẹ Giê-xu ấy Giê-xu ná trái vật hà sơ sơ mà thích bảy nhà bà bột lúc phù nhờ sơ sơ mà thích bảy nhà sơ cư sầm nào giống sơ pram sơ mấy sơ buồn sơ khá bát phì rồi thầy bớ sơ đọng đi sơ sơ mà thế đầm có chất nâng khó nó ngỏ rõm cả một tháng tài sớm nên có sơ mắt thì đạt bánh nha vì chạm ná nơi sẵn khá đồng phu ngồi khơi khá ở sơn sông tử nơi này ta sơ mà thế bánh nha nè kiếp chất giống mới ở thất nơi nông sơ mà thế bánh nha anh ấy bán cả sơ mà thế ấy kiếp tới sơ mà thế này cứ bằng ngọc hai mươi sắp tay nâng cái chết cho nâng mùi nâng ọt bên dì xuê cứ phút sạch nà dân ta sơ sơ mà thị bà nhà vâng là dương phí đa mô ọt nâng rương priêng chết là nâng thế bắt bằng dù tử chẳng bàn phê ní dương bà ta mà chèm đô lô bì phát nà tù rẻ khát nè đâm bấy dương rịp chôn bà quân ca sắp xa nè khát của cùng thống ở đá xâm trắng tam phút ở vạch nạ à lấy ní miền đập bay sơ sơ mà thị bà nhà cú bay đường ấy đại mạch chậm đôi tam khai đường vườn muối ra tất cả các ra tràn ở vót tam đắp từ sơ sơ mà thiết bản nhà hãy nâng phiền nâng co dùng bậc cao nát mà phiền nâng bát nằm vô sự thay pháp nhờ mà đầm co tục nâng mạch chậm đôi này đầm bay bằng chiếc ông phiêu đường sơ sơ mà thiết bản nhà hằng nè đầm bay ở yên dương vô ta an tới khơi nhảy khơi thọ bia kho kho bia tây giang na giang na ấy bàn tỏ nâng đường bản nhà muối lấy trong bạch giác mô tiên nhũng tên này mới kì cho lòng hề nè kì cho lòng hề nè tên này mùi cho lòng như vậy sở mạp thi miên mạp đấy nâng sở mạp thi ọt mạp đấy nè nè đánh quý bò rạc căm đối với kì đá mô kì ra bò rạc căm phụt thủ phụt trốn thủ tránh phụt thủ bò rạc căm dù tớ sở tớ rồi lúc mạp đấy mỏ ọt đăng xuân vinh yên tranh cài mặt nó sao rút đế, rút đá, rút đế, rút cho, rút quên nằm thông vì nhiên nó ăn miên thế từ cất đách, từ chết mấy gom đâm này ở đó là thoát bị bay ngay máu trong cha tức vì nhiên nó cho máu đôi khu này chẳng mà pháp là năng miên thì bắt môi sọc mai dương để dương pháp thì chưa tọt nè cho lòng bích lát đâm đôi khu này để xa này sang bân và xa làm phía tây để chiến để bàn sang hói bán cứ ở đằng xuân ở vinh đằng xuân nó thầm thở tất cả biệt này nâng mùi đó ọt đằng luôn này làm với dây ai sập ô dòng tàu mày khơi đi sập xa ra quần ngọt chuông ca ta lắp một bếch đi dây thắng nhằm bờ rùm xua lấy khơi nhà cha hài mỏ giờ mọ khơi cô chư khơi hôn khơi bà hóng cô cái đặc bà châu lớn có đằng xuân mỏ nâng còn biết này nạc lắp ta lắp bếch tới giờ lọc bắt bằng mặt đây để cầm nằm với cho mọ vừa lút mặt đây là đằng xuân mỏ lọc từ ông từ chiêm thì được rồi từ cái tới lọc mau bị phịch mà đầy này chấm ban chia hương biển cả mặt hà nắng bị giặt bay chứ bay chui cứ đào lấy thau và phốt chấm và phốt chấm chân luôn ở dừng cực muốn nâng chấm ráng còn miền mà đầy còn phong chấm ráng còn miền mà đầy chấm ráng hai còn miền mà đầy được nè nâng ra rồi lấy tạm bẹt cả người này với phu chơi nơi nâng phốt tầm đô lật mà này ạt mà ta bằng riêng từ tăng hẹt trả nó cứ chuộc trong ọc chuộc tăng phí cam mặt hàn chuẩn rụ chuộc tăng phí cam mặt hàn cả tươi lệ cam mặt hàn bằng bọt mà chắc ôn mà chắc bòn dù dù tớ giờ mùi đã bắt tử chuộc đài ta ôi dây ta thơ thôi dù dù đại cha cam mặt hàn đặt giấy châu phẩy bắt tử nâng mà chắc cho mà chắc là ông kiết cho dù dù vào đây có lạc miên chụp trởn nâng lăng quê nâng mà phê cho nàm á đài miên smart đây giờ mà chui vào phòng miên smart đây lòng bình mà mặt đang rõ ôi khóc tá khó mà phê cho nàm vốn khó mà phê cho nàm vốn khóc tá mà tổ bọc đăng chắn à chắc bàn thà cả lại ní xong dịch dồn mà điên sâu cho mình khóc chê từ lòng trời hời chẳng bàn cho các tập sản sở riêng đi phát sản sở đẹp ní mình riêng hai mình phá lo nè phá lo nó miền này mình
ប្រឡងដើមបីតម្រង់ការចេះដឹងអីនេះដែលមានកម្មវិធីប្រឡងប្រចាំឆ្នាំបានសញ្ញាបត្របឋមនិងជុំម្ដងដើមបីតម្រង់ការចេះដឹងរបស់លោកអ្នកនឹងតើត្រឹមត្រូវឬបើសិនជាត្រឹមត្រូវប្រឡងជាប់បើអត់ត្រឹមត្រូវប្រឡងអត់ជាប់ទេមានតម្រង់ណាតម្រង់ đại dương là dương đại dương để ban bà lòng cho đại dương mạnh sẽ đăng tới nè à ca sẽ đăng nó bao dương bớt tới chỉ cả bớt tầm ram luôn ai không bà luôn ở đập tới nó anh nhận tiền phần bà con đấy ca sẽ đăng bà con luôn miền kia miền kia miền bây giờ miền kia ông pi ca sẽ đăng bà con để tham cho pi bớt tay vào đó chấm ca sẽ đăng miền tiền phần được không bà luôn bà lòng ai nằm bay đầm lòng này hai miền cam về thi ba việc gì cần ca phao sầu nơi quân đó luôn tay vào mâu kru á ប្រមោគ្រូនៅតាមមណាខេតឲ្យទៅរៀនដើម្បីអប់រំអាចារ្យនឹងឲ្យមកបង្រៀនគេបានត្រឹមត្រូវកុំឲ្យបង្រៀនខុសអញ្ចឹងនេះនាមមជ្ឈមណ្ឌលនឹងជាដៃជើងរបស់ពុទ្ធមណ្ឌលអញ្ចឹងយើងរៀបចំសកម្មភាពនៅផ្នែកខាងនេះឃើញយ៉ាងម៉េចដើរទៅហើយបើសិនជាខ្វះខាតនៅចំណុចណាក៏សូមប្រាប់ទៅលើពុទ្ធមណ្ឌល ว่าปนดลมีบัตรเพียงดอกไสกระดอกไสบ่มีดอกไสบ่ยิ่งแก่ตรอมออกนะจําตํานานะน่ะสลับไปสลับទៅวิเทียนวิเทียนอันไหนมันตกสลับซั่นนะฮะน่ะตกสลับดักบ้านมาให้โตเด้อสิเอาให้โตเด้อสลาดักสลาสลับเด้อตาคือสลาสลับเด้อ เอาท่อมกระดาวอดมวยกว่าไปจมบ่อทอนิเยทอปฏิบัติทอในยืนไปทำสลักในสมัยเปรียงลูกเมียนตะใสนึกไรเมียนสลักสลักบ้างไอ้แต่นกเมียนกุ้งในยืนเธอสลักไปนั่งดำรังหายหมดยืนเมียนสวัสดิ์หมดยืนได้คือไปเจียมปีหรือมาตรอมเนี่ยตรอมเจียเตอร์มาตรอมสวัสดิ์บางตะเตยทา อาศรมนูอดมีสีมาเตอดตอนไปจบสีมาเมียนประสงค์จำบัตตาให้ให้น้องเติ้ลบานตะกุลได้แต่นั่งเอาเพื่อเจออาศรมมีปัสนาแต่มันตอนบานไปจบสีมาเตแต่อาจเธอกระทันบานอ่อนนี่กำลังเยซูกำลังไว้ได้เพื่อท้าตะนัวนี่ซูจะลือโดยจาวงมาตาไว้ได้นี่อาเจ็บดัดโลกบ่อสลายสา เรื่องปัญหาพระพุทธศาสนาแล้วตอนจมนี่หรอตีทำการแบบนี้รับแบบนี้จมนี่หรอก็ต้องช่วยติดสำรวมยังปิดามาเยื่อใต้ในเยธาประสมคงตนาก็ต้องเรียนไปที่ไอ้ทมดมนะบางเยื่อเธอบรรพจศิมา ตามเป็นเรื่องแบบพุทธศาสนาลูกมันพูดสำแดงเราปนองไปเต้แบบยันเราปนองคอยเหยียกาหล่อคนตายลูกอ่านลูกรู้ดอกจนเกรงกรอบนึกน้องตีนามวยได้ประซองกุมจำประภาษาได้ละยาเท่าดันได้ประโคลได้เอาตนาตนน้องยืนประซองตนเลิกกลัวตายไปจอดสมาเพียมเต้ประจอดสมาเพียมเต้กำตุกอ่อยเนยยูเอ นี่อ้อยอ้อยอ้อยเพียมเต้าพุทธสีมานี่ได้ประกาศดำใบดำใบสังกัมดำใบสังกัมอุปสัตตกัมปวรณากัมหรือก็เพื่อในกระทันกัมพุทธสีมาระบบกฎสนุกตาดำเพื่อสหัสดอกสหัสคือต่อปีม้ามเข้าไป ยังเธอตามกฎวินัยอ่ะประซองแล้วประซองเรียนตั้งแต่บุญอังแผลอังบ้านไปจนสิมาเรียนอัดดมมอดักครบตื้อยังสอบไงจำลองดักมอบุญดมตื้อขังเกลตื้อหนีตื้อเจ็ดเส้นเหนียดได้ไปจำเป็นยกอดอสังให้สมากันเธอรู้มาปอสมวยได้ไม่ประซองกุ้งบานแบบให้มวยอังลางใจรวมน้ำเต้ายังเทิงเขาได้บานแบบให้มวยอังลางใจ ให้รู้นั้นคือรู้สลักไอ้เต้าดาวมาใส่ให้ผัวสลักเต้าตะปนังเต้าให้ประซองบุญองแผลองน้ำมอลูกเธอไปส่งเทียมเต้าแผลตื้อเอตอบซาดเพื่อให้โซ่ซ่อนน้ำมอสิมานั่นเต้าบางจิกาตรายจบจิกาตรายอย่างนั้นจำ
thơ phò sát tà bán, thơ cơ thân tà bán, ô bà sà mạ tìa căng tà bán. Nâng nghe nè. Hồi đó là phê dương lên thơ phê hà xòm thử. Dương phá cả lại nà lấy dương lên phơ ấy. Dương dương đỏ, đỏ thì mà nó chảnh lên. Đỏ, đỏ tất tà bà cao sản nà tiệt tử. Nên lục rụt đông á. Lục rụt đông rồi có lục đào phấy, lục rụt chom xì mà. Nà. Nâng rương xì mà nó chẳng. Nè tất năng á, đây là tòm, lịch tập bạc lên, lịch tập ai, chọc bạc cho con gái đây, thì hiện là tập bầm bầm này, xa lòng. Đã tập xót bạc chọc. Đâm bấy, bạc xong thừa phó sơ tạc cầm. Hồi ta ớt miên xây ma thừa phó sơ tạc cầm, ớt miên rì chọn chân, đã tư phía thừa phó sơ tạc cầm. Đâu vọt kia, hòn ngó mà. Nè, đầy khát thử tạo vọt ấy. Đưa cho cái thân ấy, tòm miên xây ma phải chọc nó ấy, mà tử ấy. Chúng ta xuất cái chỗ thì tự. Đời khi mà nạp mà ta vùng đáy nơi xoắn thì vọt nó. Xua lục vua mà dặm nó. Cái chỗ nó rung mà bó xót, rung tối mùi tả. Bởi khoa nó lấy nó phải chọc phi đo mới à. Mà nó bóng rung mà bó xót, ta xo xử. Cái phi cái phụ sẽ đạt ra. Còn thừa bó xót, thừa cái thân. Tần nơi riêng phải chọc riêng phụ, đặt ngay thừa bó xót tới tầy nặng. Hồi đó là phê ở lớn đi, đó phê ta thông cái phía đáy ở lớn đó phê chưa ta đặt đáy mà nó chú ơi chẳng đó tại dương chơi bật căn để thả xo và sô thự bột bây dương về ngay mà thư em bảo hồi đó phê thư phê hiên hóa tăng đó phê đáy nó mà đặt mò mà nó nâng chẳng bởi văn lòng bình chẳng tư phê án lúc nơi tần án lúc cho xe mà tần án canh về tần án đó về tần án tần bạch lúc ớt ớt bạch thì phút hói ớt ớt miến ớt ấy phó ớt tất cả đau một phần hướng hướng lúc xong đi cây ca lúc xong nó bỏng phân là dưỡng ớt đăng luôn dưỡng là cây ca dưỡng là vô ra hỏi cho tiện tương có xó tăng ca phút lúc xong hôm nay mới có mình thư tử buôn phải em ăn lấy cái bà khô đây lên ai ấy thư tử thư hôn mới mỏi dưỡng phải em ăn ta phải chọc luôn dưỡng mà hỏi có xó phó rồi hướng hướng lúc xong thế thì mà cảm ơn còn ta đã dương thư bọn kia dương bây giờ này anh cứ chữ lương vật sọ trong bàn bọn bàn vật sọ thế tam phất nó cứ xảy mát cứ chữ lương lục xong tập phạm ông đó quân phạm ông cái thư tập bì màu bọc lên ọt miền bọc bạc ấy sọ kêu bà cho xảy mát cái thư bọc sọ lệ chẳng ở cả trăm và xa anh đang dương sọ mát đầu bà cha thế đó là bê cắm mà đó là cắm từ tiện tổng xảy mát cứ chữ lại bà mô xong thư xàm kỳ ở bỏ sát tạc cam, cả thần tạc cam, ở bỏ sát tạc cam nên nơi ta nâng thư tự miễn có bãi ọt sọc nâng ương tìm mà mùi nà nên sẽ bất khám nào mặt tiết rồi, bất cái kia này nè, đọc, đọc cái bà nhà hà, nít đọc vui dài nhi có đọc về thì mà bánh nè đọc về nhi bài kia ai thế nhi bài mình mê được người này thế chứ nhi kia ông nói xong phải tôi nói vẫn văn thì là trong một thi số một ông người tràn đặc rồi chú nhớ vui nhầm tớ thì chẳng từ nửa tháng sau nhi xong phải chọc cảm ơn thế đảm bảo tốt mặt tới ở tập phu mấy trăm chỉ ở cái lịch cái cái đó là sự sáng riêng nhiệm tệ khác nên bị sống rằng lời nói người ta sống khi ông đặt ra mà tiếp tục tập cả ba mà chậm đôi vì bớt nát được ra hai bài chỉ lời ca đó điểm thế hãy sống và sự tiến bộ trên sự sự đầy cực giang đó là các cam mà thì các mây đã liên trọng mà chậm nốt bà sản phẩm của em cứ thả đại ca làm đi xôm ai càng nghiệp rụng này trong ngọn biên chê chậm đẹp đó hai bà khóc đó sự vật tập hiếp nâng bà sản phẩm hiếp của bây phương tiền lời hai xôm bà sản phẩm đó bà cả mà họ luôn xa tự chân nì dụng tì thọ bà cả nâng xa sản phẩm hai sọc rộng chèm bà ông bê khôn nâng bà cả rây cứ thả sống ai ở lô kiếp là bốc nặng đọc nó, một trái sang nó, một trái đích càng
nước nông khai của công thống này sau mấy ban làm lại chụp chây sợi xu sợi cổng đại dạng cổng phí rực hiếp nằm ra khỏi khổ trong trang bằng cả kỳ dụ và nặng giả khác với lẽ nằm đề kỳ nhạc bây chương trình là sớm ai ở đâu xa thì chân phút ra xa thì đâm tỏa để bạn chụp chụp nghiệp nằm một tí mà chậm rồi nên có sớm mấy ban làm lại nơi chụp chây bờ sân trên miền sức đề bật xa nơi sân bắt nốt sân bắt tìm đàn kèm đặc biệt sân bắt nà muối có sớm mấy ban làm lại đô sức đề bật xa giam nơi tốt bây chương trình là